So mga bugto, ready na ba kita mamatihan pulong ang Ginoo para yan nga gabi? Amen ba? Okay. So mga bugto, before kita mag-start, mapakianala ko ha iyo. Hino po din niyan may ada mga cellphone. Amen. Tanan no? Tanan bahay nun waray kay tatagan na naton mga architect. Hinon waray. So tanan may da no? Okay. So mga bugto expected ha aton generation yan na nga tanan kita is may da naging gagamit nga cellphone. Ngan mga bugto maaram ba kamo kung ano ang gamit ang cellphone? Ano ang gamit ang cellphone para pan Facebook, pan TikTok, pan tawag, pan message. So bugto, nakilala ka mo kung hino ang pinakauna nga naka-imbentohan cellphone? Hinon makabaton, may prize. Bible. So mga bugto, kilalay ni Neo. Bugto, amoy niya Martin Cooper. Born on December 26, 1928. He is an American engineer and employed in Motorola. Familiar ka mo, Motorola? Parahan may mga edad na nga di. Amen? Okay, so hiyahan pinakauna nga naka-imbentohan cellphone. Ngan hiya gihapon ang pinakauna nga nakaghimo han tawag. Taas tungod dito, gintawag hiya nga father of cellular phone. Bugto, kung naturo temprano ka lang, makaimbento ito nga imlingkuran, banging gintawag ka na nga father of chair. Di ba? Or kung ano man ito mo ging kakatinan niya na. Bugto, amoy ni an iya pinakauna nga na-imbento nga cellphone. Dynatac 8000X. Amoy ito tiyang aran. Tapos, na-release ito yung market 1984 na. Nga nan iya kabugat hada 790 grams. Tas kung kikitaon niyo medyo dako talaga hiya compared da atong ginggagamit yan nga cellphones, di ba? So an iya postura bugto may daniya antena. Hino na iabot ang cellphone na may antena? Oy, naabot paghalsang kamot. Ang mga batang 90s. Tapos bugto, inihiya nga cellphone 6 times heavier. Kung hino yon may iPhone 6, inihiya nga pinakadaan nga cellphone or pinakauna 6 times nga mas mabugat. Ngan 2 times nga mas halaba kaysa han iPhone 6. So nakita niyo ang transition. Tapos bugto, maaram ba kamo kung ano ang iya pinakauna nga ginyakan? Ngan kilala ba niyo kung hino niya pinakauna nga gintawagan? Bugto kung ikaw ito, hino timuna nga tatawagan. Bugto, hatumuod ka mo diri, it iya pinakauna nga gintawagan isan iya karibal. Bugto, may duha nga company nga nagpla-plan or nagde-develop hin cellphone. Ngan hiya ang nauna. Tapos gintawagan niya aniya karibal nasa ring niya, Joel, this is Marty. I'm calling you from a cellphone, a real handheld portable cellphone. Bugto naka-emphasize. Siguro diri kita maram kung ginano niya pagyakan. Gintagan niya siguro doon niya pagyakan nga hiyan na una. Ngan bugto tungod hini nga iya na imbento. Di na nagtikang ang competition han cellphone. Tungod ang iya pagtika nga nakaimbento yan cellphone, nagkaadanan mga innovations nga dahil mabutan point nga naging wireless na naton mga cellphones. Pero hadto nga panahon bugto, hino ayon ay abutin eh. Batang 90s na liwat, ngan 80s. Di ba? Na anong tunog ini mga bugto? Tututut, tutut, tututut. Di ba? Tapos, may na nga ni, an makuri ni bugto ito nga panahon kasi 25 pesos ni mo sa lakaadlaw. Tapos makaload ka na nga ni, ma-GM ka na. Eyo po, musta sa inyo lahat, may load na ako. Jejemon, di ba? Amo talaga yung mga bugto hadto nga panahon. Pero bugto, ang transition na naton technology, masyado nga malaksi. Sanglit yan na bugto. Ang posturahan naton mga cellphone, nag-iba na.
Hinon may iPhone din he. Pa-picture man. Di ba? Mga Android phones, mga touchscreen na ngan bugto. Hadto nga panahon, ang pinaka-main talaga nga gamit naton in communication is tawag. Tawag or text. Yan na bugto, may da nakita. Hinon nakilala hadi? Ano yun? Twitter? Di rin kasi ako nagamit. Adi? TikTok? YouTube? Pinterest? Facebook? Instagram? Skype? Inla kon maharam. LinkedIn? Okay, tapos WhatsApp ngan Messenger. So mga Gen Z talaga. Memorize. So bugto. Ang point din ni is kung papakayanan ka mo bugto. Naka-experience na ba ka mong may daniyogin tatawagan pero waray ka ba to na? Ito nga ni nga nagtinawag ka, tapos gimpabayan la, nagre-ringing lahiya, diri ka gimbabaton. Tas kahuman, pag katapusan na ni mo tawag, di ba may nasiring na ito nga, the number you have dialed is unavailable. Di ba? Amo ba mga bugto? Or tumawag ka na ba pero pag ring pala, usa pala nga ring, parong. Bugto, gin-reject ka na ba, hatawag? Or bugto, tumawag ka na ba? Tapos, ginbaton. Praise God, ginbaton. Pero, hakabot nga na niyo tawag, bugto, ikaw na lang nagiinakan. Naka-hold na nga yan. Bugto, pag ikaw ang natawag a usa nga tao or a usa nga cellphone, an may authority or may capacity la ito nga mag-hold, isan imo gintatawagan. Ikaw, kung ikaw nag-dial ha iya, diri kita ito nakaka-hold. Kay kitan tumawag tapos kitan mag-hold. So hira, may capacity ito bugto. Tapos bugto na experience mo na ba gihapon nga tumawag ka, nagiinistorya ka mo, tapos tigdala, wari na yung magyakan. Ikaw na lang naghihinakan, nagchichinika ka na iya. Pero diri ka maaram bugto, may dangayan iba nga ka-istorya nga mas importante ay mo. Hino yung bugto naka-experience ito. Sige, ay lapagal sa kamot kay may babarahira. Bugto kung ikaw ito, ayaw na pagpinirit, iti mo kalugaringon ha tao nga di rin nakikita teamwork. Amen, mga bugto? Bugto, gintatagan naton emphasis an cellphones or an paggamit an phone, most specifically bugto an aton, an iya function which is an pagtawag. Bugto, it pagtawag, na depende kasi ito danay ha kung hinohan aton, kung hinohan natawag ha aton, hitaton pagbaton. Di ba bugto, example, may natawag ha imo. Tapos pagkita nimo na imo cellphone, mama or papa. An mama mo nga mama ha, dire an iba nga mama. An imo biological mother ngan biological father nimo. Natawag imo mama, tapos kinbaton mo. Tas nasa ring anak, pag ikaw di daha kay may tiarabot na bagyo. Di ba? Concern. Nag-inform mo. Bugto, informative call. Kay gin-inform ka. Sunod bugto, tumawag na lot mo kay sikat ka, damon na tawag mo. Ang sunod nga tumawag mo bugto, pag kitaan mo ni mo cellphone, ano ang nakabutang? Landlady. Bugto, mabaton-baton ba? Di ba? Maalang pagbaton kay ano? Kay bangin, pizza di piligro na, manurukot. Paano ko na natawag mo pagkita ni mo globe? Ngayon ang natawag mo nagsusukot na ni wifi. Bugto kung kanina, ginbaton mo dayon kay imo mama ang natawag, yan na, nagroroadoha ka na. Sunod bugto, may tumawag na liwat ha imo, sugad ka ka in demand. Pero ini yan ang tawag bugto, kilalang kilala mo hiya, pero di rin mo inaasahan ng content niya tawag. Bugto, pagbato na ni mo na siringan niya, yakan. Popoy, ayoko na. Pagod na ako. Let's break up. Bugto, ano ti mo maaabat? Di ba magkakaada kan regrets? Masaring ka, gabay na lawaray ko pag binato na. Diri po unta kami bulagyan na. Di ba mga bugto? So, an mga klasehan mga tawag na depende ha kung hino ang natawag ha aton. Bugto, may daghihapon
dinhiya aton nag-aabat hini, han aton mga ating kuya. Halimbawa, tumawagan iyo ka manghuran nga iyo gimpapa-eskwela. Bugto ano niyo abaton? Kulba, di ba? Ti aron na liwat inihin allowance. Bangin baraydan na liwatan tuition. Pero bugto mabaton ka lagihap kay imo ya bugto. Tas paano kung an natawag an imo mayor ha trabaho? Hino na nga ning gintawagan na niya mayor ha trabaho? Amen. Wari may nabaton. Wari ka mo tawagi. Di ba gintawagan kita tanan? Danay nga ni mga bugto, bisan haadi kita ha church, may natawag, di ba? Tapos dali-dali kita nagawas. Kay para mabaton. Danay may natawag, rider. Hada na ni mo para sila gawas. Sanglit bugto na simbangan ni kita, dapat ang cellphone naka-silent or naka-off para diri kita ma-distract hit aton pag-worship kan Lord. Tama ba mga bugto? Bugto, paano ko na natawag imo asawa? Or imo uyab, parahan may mga uyab? Babatonon ba dayon, bugto? Or sige, para din mga single, dire ka mo ma-out of place. And may mga special someone. Paano pag tumawag, babatonon ba niyo? Di ba, nangungurog pa. Answer dayon. Kaya ano, dire nga ni bumaton, away. Di ba, mga bugto? So, yan na bugto. Nakita na nato ang diferensya, handoro dilain niya klase, han mga tao nga natawag ha aton. Ngan nakita naton kung gaano nakaka-apekto ito hira. Kung sakali imo mama natawag ha imo na, baton ka. Mga baraydan nga ni, nagruraduha ka. Naaro nga ni hinimo alawan sa nimo kamanghuran, medyo ging kukulba ka. Bugto, paano kung pagkita nimo imo cellphone niya na, or pag-uli nimo niyan ha iyo balay, amoy ni it matawag ha imo. Bugto. Kung kumita ka tem cellphone nga so gadinin natawag, hi Jesus ang natawag yung bugto. Babatonon mo ba? Amen. Tululan nag-amen. Bugto, mabaton ba ka mo? So God, amen. Bugto, isipan na lang niyo ang feeling nga iyo naabat. Ang feeling han nare-reject hatawag. Ang feeling han naginakang kala pero dire ka ngayon mas importante ha iya. Bugto nafe-feel ba niyo ang nafe-feel ni Lord? Han times naging tatawag kita niya pero kita dire kita nabaton. Di ba mga bugto? Malain niya. So bugto, danay usala nga tawag it magpapabaggo hit aton mga kinabuhi. Amen ba? So this leads us to our theme for tonight mga bugto. When God calls. And this is found in Matthew chapter 9 verse 9. Bugto kung makikita niyo duhay ang chapter. And chapter 28 verses 19 to 20 in NIV version. So as Jesus went on from there, he saw a man named Matthew sitting at the tax collector's booth. "Follow me," Jesus told him, and Matthew got up and followed him. Next verse in Matthew 28 verses 19 to 20. "Therefore go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, and teaching them to obey everything I have commanded you. And surely I am with you always to the very end of the age." Blessed be the reading of His Word. So mga bugto, ini nga book, familiar ka mo no? Ang naglabay nga mga preaching kan Kuya Lawrence, Book of Matthew gihapon ito iya. Ngan, i-introduce tala briefly kung hino ba si Matthew. According to our research, si Matthew, shortening name niya Mattathias, which means gift of God. He was a tax collector in Capernaum. Also, considered diya nga sinful. Kay tax collector hiya. Ngan, bugto, maram ba ka mo nga Matthew is also known as Levi, son of Alphaeus? Mga bugtot, sakto ba?
Nagbabasa nga tanan Bible. Amen. Amen. Bugto, although waray igpakita ha Bible, waray nga to igyakan nga an old name niya is Levi, then ginbalyo ni Jesus sa Matthew. Pero makikita ito naton bugto ha mga masunod nga mga verses or masunod nga mga books. Example, ha Book of Mark, chapter 2, verse 14, nasa ring nga as he walked along, ini nga Jesus ini, as he walked along, he saw Levi, son of Alphaeus, sitting at the tax collector's booth. Follow me, Jesus told him, and Levi got up and followed him. Ha Book of Luke naman, chapter 5, verse 27, after this, Jesus went out and saw a tax collector by the name of Levi sitting at his tax booth. Follow me, Jesus said to him. So din ni pala bugto ang mga supporting naton nga verses. Makikita naton nga Levi really is Matthew. So diri man ito bugto bago ha aton ano nga ano sa nga tawo, example ikaw imong ngaran Levi, tapos ang nakilala mo na hi Lord, gintagang kayon bago nga name, which is Matthew. Bugto, for example, Abram, asya niya old name before niya na-meet ni Lord. Anong ginhatagay nga bago nga name? Abraham. Jacob, Israel. Han na-meet niya Lord, gintagan niya new name, which is Israel. How about Simon? Peter. Di ba? Bugto, recitation din eh. Saul, anon iya? Pinaka-common Saul, anon iya naging new name? Paul. Very good, mga bugto. So, it is likely nga, ngaran ni Levi, after niya na-meet Jesus, naging Matthew, which means gift of God. So, mga bugto, haaton first verse, Matthew 9, nasiring didi, as Jesus went on from there, he saw a man named Matthew sitting at the tax collector's booth. Follow me, he told him, and Matthew got up and followed him. So bugto hi Matthew, gintawag iya ni Jesus para sumunod na iya. Dinhi mga bugto ha aton niya tanan. Kung tatawagon ka ni Jesus, masering hay mo, Noel, follow me. Lawrence, follow me. Ma-follow ba kita, mga bugto? Pwede alsa kamutan, ma-follow kan Jesus? Amen. Sige, sunod bugto. Dako na ito nga pag-alsang kamot, ha? Di rin na mag-aalang. Balit bugto, God's invitation or God's calling. Di rin niya bugto, limited la para ha usang atawo, haduha. Bugto para iniha ato niya tanan. Amen ba? Nan bugto, di ba familiar ka mo han parable han wedding banquet? And nasiring didto nga ang kingdom of heaven is like a king nga kundi nagprepare hiya hin wedding, may daniya mga gin-invite, tapos nagsugoyan niya mga servants na pakadiyon hira kay magtitikang nan wedding, pero waray. Mga bugto kay mga busy ko no hira. So bugto unta diri kita parehas sinihaira. Nga gin-invite kita ni Lord, pero invite kita naton sa leader or naton sangkay nga dia church, tapos buwas na lako kay may exam kami buwas. After na lang exam. Or next week na la kay may para sa ako nga report. Mga bugto, familiar? Tanan kita ini baga guilty, di ba? So you can see mga bugto, it calling ni Lord, diri ito ya limited. Diri ito para laha imo mga ate ngan mga kuya nga haadi na kan bugto masisiring naton nga ito ra nga dagawas, diri ito ra tinawag ni Lord. Bugto tanan kita gintawag ni Lord. Haada na ito haaton bugto kun mabaton kita. Amen ba? The question here mga bugto, haada pa ba ito nga desire iyo mga kasing-kasing nga magbaton kamo hatawag ang Ginoo? Amen?
And this leads us to our first point, bugto. When God calls, mga bugto, dapat kita maging responsive. Ano ba bugto ang word nga responsive? According ha aton sangkay, nakilala ka mo kan Miriam, this comes from the joining of Latin responsus with the suffix "ivus," which gave in English nga an IVE. Ngan bugto, it is a form of respondere, which means to answer. So bugto, in short, responsive meaning quick to respond or react appropriately, mga bugto. Bugto, gintatawag nga ni kita ni Lord, as much as possible, ang karuyag ni Lord, mag-respond kita dayon. Diri nga gintatawag kita ni Lord, pero naglabay na 5 katuig, na 10 katuig, naka-silent lagi hapon na naton cellphone. Diri na baton. Diba mga bugto? Pansin niyo bugto, Matthew, ano aniya naging reaction hanggang tawag yan ni Lord? Nasiring didihi Lord, follow me. Ginyak na niya Matthew nga nakadala dida na lingkod hamay iya booth. Tapos si Matthew niya dayong gimbuhat, tumok daw hiya. Ngan sumunod kan Jesus. Bugto, mayada kita sinisiring nga quick response ha calling ni Lord. Binuhat dayon niya, nag-act hiya dayon. Bugto, pwede ba? Kita gihapon, sugad. Amen ba? Amen. Bugto, Matthew didi, haaton verses, waray na yan nagsering nga, Lord, diri pa ako kuta na akong koleksyon. Ayaw laanay, kay i-remit ko pa. Di ba? Ani aging buhat, ginbayaan dahil niya nga tanan, bumuhat niya, sumunod dahil niya kan Jesus. So mga bugto, masunod na kita kan Jesus? Amen. Bugto, tawagon nga ni kita ni Lord, be responsive. Kay diri kita maaram kung sano ang pagbalik niya. Diri kita maaram, buwas hadi na hiya. Pero ang aton pag-decide nga masunod kita ha iya, di dapat Sabado. Naka-schedule. Paano bugto? Nag-decide ka, buwas na la ako kay waray ako hamudya na. Tapos niyan nagabi, pag-uli mo yung balay, binalik na Lord. Waray na kita ito mahihimo, bugto. Basta haada na ito nga moment. Magkakaada na lakitahin, regrets. Bugto, ang gintawag ni Lord, Simon yan ni Andrew. Matthew chapter 4 verse 18 to 19, nasering dida. As Jesus was walking beside the Sea of Galilee, he saw 2 brothers, Simon called Peter and his brother Andrew. They were casting a net into the lake, for they were fishermen. Come, follow me, Jesus said, and I will send you out to fish for people. At once, they left their nets and followed him. So makita niyo mga bugto, ang naging response ni Simon nga ni Andrew, bumuhat hiradayon. Waray na hirasumiri nga, Lord anay, kay pansura-sura pa di. Kukuhaon lang namo ng net kay para may da pa kami pankaon. Waray, ginbayaan nira nga tanan. Nag-respond dayon nirahan calling ni Jesus. So bugto, kita gihapon, we must respond to God's calling. Amen? Bugto, ano ba ang mga posibleng factor nga makakaulang hitaton pag-respond kan Lord? Nakilala ka mo iya nga word, mga bugto? Can fear? Hinon nakilala kan fear? Amen. Tanan kita. Bugto, Matthew chapter 14 verses 25 to 26. Nasering dida? Shortly before dawn, Jesus went out to them walking on the lake. When the disciples saw him walking on the lake, they were terrified. It's a ghost, they said, and cried out in fear. Ini nga story bugto an nakadto ni ran boat nga nakita ni Jesus nga naglalakat. Di daha
tubig, ya dagat. Bugto kun ikaw, may nakita ka nga naglalakat, nakadto ka halawod, tikadto ka sumaragaw radaram, tas nakita ka may naglalakat pa daw pa imo. Bugto, mahadlok ka? Normal response, di ba? Nahadlok kita. Bugto, unfair, usag yapon ito hiya nga rason kung kay ano kita, nawawara ha aton pagpangalagad. Bugto, our faith is oftentimes compromised because of fear. Tungod it aton kahadlok, bugto nawawaraan aton faith. Di ba? Once nga nakilala ni mo yung Jesus, unfear, automatically, it dies down. Nawawara ito bugto kasi maaram ka nga ang Ginoo nga may ada ka is more powerful kumparahan tanan niya butang din niya kalibutan. Amen? Amen. Sanglit mga bugto, in moments nga naabot kang kahadlok, dumdumalaan imo Ginoo. Amen? Ano ba naton angay kahadlok nga mag-respond kita ha calling ni Lord? Ha aton mga kinabuhi. Tungod ba kay nahadlok kita han persecution? Kasi diri bago ha aton nga nasunod nga ni kita kan Jesus. May ada mga persecution nga naabot. Bugto ha Matthew 5 verses 10 to 12. Nasiring nga di, blessed are those who are persecuted because of righteousness, for theirs is the kingdom of heaven. Blessed are you when people insult you, persecute you, and falsely say all kinds of evil against you because of me. Referring to Jesus. Rejoice and be glad, because great is your reward in heaven. For in the same way they persecuted the prophets who were before you. Mga bugto, kaya ano kita mahadlok? Nasiring nga ni nga di, Lord, blessed kita kung ginpe-persecute kita. Hinon naabat din in persecution na era mga families or era friends. Amen. Damo kita ito, bugto. So, bugto, in times of persecution, take courage and praise God, for great is your reward in heaven. Pagdigon, bugto, hani mo pag-respond kan Lord. Umabot man ang punto nga napipersecute kita, dumdumon naton nga mas dako lagi hapon ang Ginoo nga aton ginsusunod. Amen, mga bugto? So, ano pa? Ang posible nga maka-apekto it aton pag-respond, hitawag aton it Ginoo. Ikaduha, bugto, familiar gihapon kami ni, he doubt. Bugto, according to Matthew 4 verses 29 to 31, come, he said. Then Peter got down out of the boat, walked on the water, and came towards Jesus. But when he saw the wind, he was afraid and beginning to sink. Cried out, Lord, save me. Immediately Jesus reached out his hand and caught him. You of little faith, he said, why did you doubt? Bugto, naglalakat na hiya. Si Peter bugto, naglalakat na hiya towards Jesus. Kan nakafocus siya kan Jesus. The moment nga nawara ang iya focus kan Jesus, pagkita niya niya surroundings, nagkaadaya doubt. Kaya ko ba ini? Kaya ko ba maglakat talaga hiningan-hinga dagat niya kahalalarom? Bugto, familiar ka mo ito? Nga naabot ha punto nga ikaw, nag-prepare ka para imo sa nga ginbubuhat, ha usang activity or ha imo report. Pero nasulod talaga nga nasulod ini nga spirit of doubt nga. What if dire ako maging successful hini nga event? Bugto, our doubts could easily break our miracles. Mga bugto, hada nga ni kita kan Lord, it miracles nagiging normal na la ito ha aton kinabuhi. Amen ba? Amen. Bugto, nagmata ka. Miracle na ito. Karadamo bugto nga ni andiri na nagmamata. Pero ikaw, praise God, haadi kaya na nagsisimba. Nangangalagad kan Lord. So bugto, when you doubt, always remember how great and powerful your God is. Waray makakatupong nga pagdududa kung nakilala ka kung hinot imugin, sasamba. Kung nakilala ka kung hinot imo Ginoo, a powerful
and a great God nga may ada ka. Ngan lastly bugto, nga posible maka-affect hit aton pag-respond ha calling ni Lord. Isa naton mga worries. Bugto, hino din it may mga worries in life. Amen? Hino nagwo-worry nga buwas waray na pankaon kay nagbo-board langan ni. Amen? Hino nagwo-worry nga waray na para sa hingad to ay eskwelahan. Amen? Hino nagwo-worry nga may barayda na eskwelahan pero waray na kwarta. Hino nagwo-worry kay bangin diri padadaan niya atingan kuya. Di ba bugto? Normal worries din niya kalibutan. Naabot ang punto nga nagkakaada kita hinaton mga worries. Pero naano bugto? Ha Philippians 4 verses 6 to 7. Do not be anxious about anything, but in every situation, by prayer and petition, with thanksgiving, present your request to God, and the peace of God, which transcends all understanding, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. Bugto, kung nagwo-worry ka, dapat nagpre-pray ka. Amen? It baton it aton worries bugto, prayer la. Waray iba. Naano bugto ha Matthew 6 verses 25 to 27. Therefore I tell you, do not worry about your life, what you will eat or drink. Hino nga din waray na kunoging kakaon, yan giniinom. About your body, what you will wear. Ang namumroblema, pagkakadiya service, di maara manon susuluton. Is not life more than food, and the body more than clothes? Look at the birds of the air. They do not sow or reap or store away in barns, and yet your heavenly Father feeds them. Are you not much more valuable than they? Bugto, mas importante ba mga tamsi kaysa aton? Mas importante kita mga bugto. Kunan mga tamsi di rin nagugutom, di rin gihapon kita magugutom. Amen? Amen. Bugto, can any one of you by worrying add a single hour to your life? Nagkikinabaraka ka. Sigurado ka ba nga ito ngayong pagkinabaraka, madudog ng team kinabuhi? Mga bugto? Di ba diri? So bugto, instead of worrying, ano ba dapat itaton buhaton? In times of your worries and anxiety, pray without ceasing. Amen? Amen. Bugto, share ko la kadali no. During ang time han pandemic, na lockdown kami sa Pampanga. Ngan gin-attack ako, nakaka-relate ako han situation ni Sir Vic. Kaya kasi even ako, gin-attack gihapon ako ng anxiety. Kasi ang thought nga, magusahan lang ako ngadto sa Pampanga, tapos wari ako ngadto pamilya. Bugto, waray iba nga nakakomfort akon. Diri hira Kuya Noel, diri hira Kuya Ricky, hira hanamon pa sa nga upod. Waray haira may nakakomfort akon. Waray may nakatanggalan akon worries. Ubuhon ka laguti, sipunon ka laguti. Hala, may COVID na ako. Diri na ako makakauli. Bugto amo ito basta ginaatake ka. It worries, it imo anxiety bugto. Guti-guti lang ang natatabuhay mo, nababaraka ka na. Pero bugto, an naging solusyon la talaga. Hito nga times nga ginaatak ako ng anxiety, prayer. Bugto, marirealize na lang niyo ito hiya once na kamo na it nagbubuhat. Bugto, di rin man malain kung magpre-pray kita kada gabi. Di ba? Kaya nga ni naton bugos nga adlaw magtrabaho. 8 to 8, 12 hours. So ano ba naman ang ginaaro hay mo ang Ginoo nga magpray ka at least 1 to 2 hours. Bugto makuri ba? Makuri ada kayo rin nabaton. Mga bugto kaya? Kaya. Magpre-pray kita.
Kay para, itaton mga worries sa life, mabalyuan ha aton pagtapod ha Ginoo nga may dakita. Amen? Amen. Ngan bugto, pag gintatawag kita han Ginoo, once na nag-respond kita, ano pa daw lat aton pwede buhaton? Bugto, when God calls, we must be sacrificial. According to book of Matthew chapter 4 verses 20, at once they left their nets and followed him. Ngan Luke 5:28, and Levi got up, left everything and followed him. Bugto, He Lord, He Jesus, sacrificial lamb. Hiya bugto, ginsakripisyo niya kinabuhi. Bugtoy kita, kaya ano di rin naton kaya igsakripisyo na aton trabaho para kan Jesus. Amen, mga bugto? Kaya ano di rin naton kaya tagan hin oras nga natensyon, He Lord, ngang gimpapasiurog naton na naton pag-eskwela. Bugto, diri kami nasiring, or diri ginsisiring ni Lord nga ayaw pag-eskwela. Bugto, kailangan mo ito. Kailangan mo magtrabaho. Pero bugto, ano ba ang mas importante hay mo kinabuhi? Ano ba ang mas importante hay mo kasing-kasing? An imo ba yan na trabaho? An imo ba yan na pag-eskwela? O ran Ginoo nga mayada kita? Bugto, God sees the heart of those who want to follow Him. Bugto, anaton Ginoo nga ginsusunod, ginkikita niya tatong kasing-kasing. Kasi danay, nasunod lang kita haiya, pero iba ang sulod natong kasing-kasing. Mas ginkikita ni Lord kung ano ang sulod itatong kasing-kasing. Unwillingness ni mo bugto, nga i-give up kung ano ang may ada ka. I-give up bugto, kung ano ang daan nga ikaw para mga lagad haiya. Bugto, nasa ring a word in 2 Corinthians 5:17. Therefore, if anyone is in Christ, the new creation has come, the old has gone. The new is here. Bugto, kung ginbayaan na naton itong aton old self, han nangalagad kita kan Jesus. Bugto, ayaw na naton pagbaliki. May it be our sacrifice to God. An aton daan niya pagkatawo. Bugto, gintagan na kitahin bago nga kasing-kasing ang nakilala nato ni Jesus. Ngan di rin na kita bugto dapat magdwell, hakon anuan may da, it kalibutan. Amen? Bugto, itaton pagpangalaga da Ginoo, di rito ya siring panga warayla. Bugto, our walk with God is costly. It might cost you your work, your family, your studies. Pero bugto, He Lord, ang yaging kikita naton kasing-kasing. Unwillingness ni mo. Ngay give up itong atanan para haiya. Ngan He Lord, ang magsusustain hay mo. Hiyan mabulig ay mo makatapos ka pag-eskwela. Hiyan mabulig ay mo nga ma-promote ka trabaho. Hiyan mabulig ay mo nga magkaada kayo financial freedom. Amen? Bugto, let our life be a living sacrifice to God. Mabuhi kita bugto nga diri la para haaton kalugaringon. Mabuhi kita bugto para ha Ginoo nga mayada kita. Mga bugto, han nakilala ko si Lord way back 2015, na-meet ko na Lord. Han OJT namon. Kasi han namon hanto naging mayor ha Cebu. Kuan niya, Christian. Tas ginupod kami ha church. Tapos naalala ko bugto, first time nga naka-attend ako in Christian church. Hindi ra ko maaram, nasabay man la ako han lyrics and worship. Na-feel na ito niyo bugto, nasabay lang mo lyrics and worship pero nagtitinoro timluha. And that time, diri pa ako maaram nga
Sugad nga yan talaga ito iya. Once nga nafe-feel ni mo, Lord, nga di rin mo mapupugngan mismo, hay mo kasing-kasing. Imo mga mata, manunuro na latim luha. Pero bugto, bumalik lagi hapon ako kalibutan. Kasi kuan hiya, hilaw. Kumbaga, gin-invite la kami, waray good talaga, sering pa nga, na-meet ni mo talaga, Lord. So, na-meet ko hiya 2017 na, during nga namon review. Ngan, praise God, han kinabuhi namon no sa nga classmate, kaniyo Kuya Van. Hiya talaga ito ang gamit ni Lord nga paagi para kami haros nga tanan nga nag-review mawin kan Lord. Bugto, ano ba ang aton mga kinabuhian una hindi ta pa nakikilala Lord? Ako personally bugto. Ibang-iba ha kun hino hit iyo yan ang pagkakilala akon. Bugto ako, barkadista ako. Hinoy dinit mahilig it barkada. Hadto ka no halo yun alsa kamot. Bugto waray man malain kun talagang friendly ka. Imo ito yakuan. Imo ito yasaring pa edge. Friendly ka. Pero bugto, gamita ito kan Lord. Igwin tanan nga imo kasanggayan kan Lord. Ig-share ang salvation nga may daka. Amo iton gamit ani mo mga kasanggayan. Amo iton gamit ni Lord haaton. Bugto before, makisasangkayon talaga ako. Literal. Kasi engineering ako, ha-ECE, praise God. Pero bugto, hanakon sangkay, iba-iba nga. May sangkay ako civil, may sangkay ako electrical, computer, may sangkay ako hakas, IT, IS, education. Friendly bugto. Pero mao pa iba dire. Friendly pero dire ha kaupayan. Magsarangkay kami bugto kay magklarasmit kami ha. Eric Noman. Mga bugto, kung nakaka-relate ka, untayan na dire na. Okay lang makarelate, pero tama na. Hadto la bugto. Ang mga barkada bugto, okay la ito hira. Kung ginbubuligan ka nera, nga ma-edify imo faith kan Lord. An maupay bugto nga circle of friends, an maupay nga barkada, an mga tao nga bubuligan ka para timo pangalagad kan Lord. Amen? An mga tao nga bubuligan ka nga manginabuhi with purity and holiness. Amen mga bugto? So mga bugto, kung gintatawag kita ni Lord, tapos naging responsive kita, ang gintawag kita ni Lord, nga naging sacrificial kita bugto. Ano pa daw la? Bugto, when God calls, be purposeful. Purposeful means, according to our friend Miriam, having a purpose. Full of determination. Bugto, nasa ring Howard, Matthew 28 verses 19 to 20. Therefore go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, and teaching them to obey everything I have commanded you. And surely I am with you always to the very end of the age. Mga bugto, mag-respond nga ni kita calling ni Lord. Dapat maaram kita kung ano ang purpose natin. Diri nga nag-respond lang kita, pero diri ka maharam kung tikain ka. Tamang simba lang, 20 years ago, hada ka lagi hapon na simba. Praise God. Pero, nasimba ka la talaga, bugto. Mga bugto, gintawag kita ni Lord, diri para maging babies. Bugto, itaton pangalagad kan Lord, diri para lang maging infant kita. Ang mga baby bugto, gatas la ito tira giniinom. Ngan, diri nagmamature. Bugto, wara ito din hiaton church. Amen? Amen. Tanan kita, mag-grow-grow, ng tanan kita mag-mamature. Amen? Christians must grow in order to fulfill the great commission of Jesus.
Bugto, familiar ka mo Great Commission? Amad to yang Matthew 28:19 to 20. Bugto, anaton talaga main purpose in life is to follow Jesus and to share the gospel. Nakakaya nga ni naton bugto mag-share ha aton mga kasangkayan na naton mga brokenness. Nakakaya naton bugto mag-share ha aton mga kasangkayan na naton mga pain din niya kalibutan. Nakakaya naton mag-share naton problema din niya kalibutan. Bugto, why not i-share gihapon naton ang salvation nga mayada kita. Amen? Amen. Bugto, diri lang kita tubtub nga nagpipinangalingkod. Praise God, bugto. Kaya adi kita nagsisimba. Pero bugto, our true journey starts the moment you find your true purpose in life. Anaton journey nga diya kalibutan, nagtratrabaho, cycle, trabaho, katurog, kaon, mata, trabaho na liwat. Mata, eskwela, uli, assignment, katurog, mata ka na liwat, eskwela ka na liwat, bugto cycle la ito ya. Nandiri ito ya bugto an imo ungod nga journey nga diya kalibutan. Mababaroan mo la bugto an ungod nga journey. Once nga may baro ka kung anon imo ungod nga purpose sa kinabuhi. And that is to share the Word of God. Ngan mga bugto, in sharing the Word of God, di rin ito yung limited hapag share ang Word of God. Bugto na ano ang Word? Matthew 28 verses 19 to 20. Teaching them to obey everything I have commanded you. Bugto, di rin lang kita tubtub hapag tutdo. Dapat bugto, kita gihapon, matutduan naton hira nga mag-obey. Kaya ano bugto? Kay amo ito ang command haton ng Ginoo. Nga dapat mag-obey. Diri lang ma-inform. Bugto, maaram ka mo, diferensya, di ba? Ang gin-inform ka la. Nga ikaw mismo, nag-obey ka. Ang ginyakan hai mo. Gin-instruct ka, nga buhaton inihiya, na-inform ka la. Pero ikaw, waray ka magkiwa. So bugto, purposeful ba to nga instruction? Diba? Waray lang nangyari. So bugto, tagan nga ni kitan instruction. Most specifically, ang command ni Lord. Ang aton talaga dapat buhaton is mag-obey. Pero bugto, obedience, nagtitikang na ito ha aton kalugaringon. Diri ka pwede matutdoan. Hit imo ating, anit imo kuyat, imo sa leader, diri ka nira matututdoan mag-obey. Unless diri ito nakikita nira ha imo kinabuhi. Kasi bugto, kung ano ang nakikita ha aton, haniba nga tao, amo ito pinaka the best nga teacher bugto. Kung paano ka manginabuhi ngan mga lagad ha Ginoo. Bugto, kay ano ba nga kailangan naton mag-share ang Word of God? Kay ano nga kailangan naton mahibaruan kung ano ba talaga ang naton purpose din niya kalibutan. Bugto, according to Matthew 9 verse 37, then he said to his disciples, "The harvest is plentiful, but the workers are few." Mga bugto, yan na ang aton generation. Ready na, hinug na, ngandamo an aton kailangan ma-harvest. Bugto, ang kulang nala talaga is an workers ni God. Bugto, willing ba kita maging part ang workers ang Ginoo? Amen? Willing ba kita i-accept nga mag-respond the calling ni Lord to share the gospel ngan bugto to reach out han mga lost nga souls? Willing ba kita tanan mga bugto? Amen? Amen. Ngan kun bugto, diri mo pa ito yan na nakikita, hay mo kasing-kasing. I pray nga the moment nga may ada ka alone time kan Lord, ig-pray ito hiya. Ig-pray nga magkaada kita hin desire, magkaada kita hin compassion para han mga lost souls.
Kasi bugto, diri kita magiging successful pag-share ang word of God. Kung diri mabubuo ang compassion na aton kasing-kasing. Ang compassion nga may adahi Jesus parahan mga lost, including us before. Tungod ang compassion ni Jesus, bugto, dapat kita gihapon nga nangangalaga da iya. We must share the same compassion nga may adaan Ginoo. Amen, mga bugto? Bugto, ikaw nga nalingkod yan na. Kita, bugto. Let us make an impact haya na nga generation. Ig-allow naton higad nga gamiton kita para haya kingdom. Bugto, when God calls us, ano nuna naton nga response? Ano na oton unang abubuhaton pag gintawag? Be responsive. Sunod bugto, be sacrificial nga ni katulo. Be purposeful. Mga bugto, before we end this message, pwede ba kita mag-pray? Bisan la halipot lang ang prayer, mga bugto. Okay? Father, we thank you, O God, for this night. Lord, we appreciate, O God, nga gintatawag nimo kami, O God, pagpangalagad hay mo, Lord God. And Lord, we fully commit everything to you, O God. Lord, bless us, O God, with that courage, Lord, nga mag-commit ha imo calling ha among kinabuhi, Lord God. Nga mag-respond, Lord God, ha imo calling ha amon mga kinabuhi, Lord God. And we pray, Lord, nga diri kami manghihinayang ha kung anong may daini nga kalibutan, O God. But instead, Lord, matapod kami ha kung ano an may da kaging prepare para haamon, Lord God. Lord, teach us, Lord God, to have a compassionate heart na mayada ka, O God, towards the lost, Lord God. And continuously, Lord God, nga i-guide mo kami haamon journey ha imo, Lord. And we pray, O God, nga selyuhan nimo an imo word haamon mga kasing-kasing, Lord. Never allow the enemy, O God, nga i-snatch itong imo word haamon mga kasing-kasing. And Lord, ikaw itpadayon nga mamuhat haamon kinabuhi. Be the author of our life, Lord God, nga ikaw ang mag-lead haamon kinabuhi. Lord, this is our prayer, O God. We glorify you, we praise you. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Salamat mga bugto.